Аҭҵаарадырреи аҿари, аԥсуа ҭҵаара актуалтә проблемақәа ҳәа хыс измаз аконференциа иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аԥсуа ҭҵааратә институти распирантцәа. Дара рҟынтәи иҟан раԥхьаӡа акәны иқәгылоз реиԥш изныкымкәа зхы ԥызшәахьазгьы. Ибзиан имҩаԥысит, зегьы рхы аладырхәит, аҿарацәа рхы аадырԥшит агәахәарыла, аиҿагыларақәа ҟалеит, уи ҳәарада, уара иуцхраауеит анаҩстәи аусумҭа анагӡараҟны. Сара стема иахьӡуп Џьума Аҳәба ироман «Ахамышҭыхә» аҟын афырхацәа рсистема раарԥшашьа. Уа иаарԥшуп ақырҭцәа агрессорцәа рхәымгарақәа, рыгыгшәыграқәа, уи иаҿагыланы ҳарԥысцәа шықәԥаз, рхаарԥшышьақәа, Аԥҭа Акашба иеиԥш иҟаз, Беслан Ригәаа иеиԥш иҟаз. Ара иаарԥшуп Арӡынба иқәгылара, ажәлар рҳәатәы дахымԥо ԥхьаҟа ишигоз. Аконференциа иалнаршон аспирантцәа рдыррақәа реизырҳара, дара рыбжьара рԥышәа аимдара, рхы аус адулара. Зынӡа иҟаҵан 30 рҟынӡа ажәахәқәа. Асида Агәмааԥҳа раԥхьаӡатәи лажәахә азкын ашьха ааӡара атрадициеи аритуали амифи. Сара ари ажәахә ашьхааӡаратәы залысхыз убриоуп, иара ахаҭа сдипломтә усумҭа иара акәын изызкыз, ашьхааӡара иадҳәалан, иара ахаҭа схаҭа изысзааигәоу, сара даараӡа бзиа избоит иара. Ақыҭа аҟны саныхәыҷыз аахижьҭеи ирыман, аинтерес сыман цәгьала аҭҵаара. Изныкымкәа нас аиҳабацәа рҟан абри ианеиҭарҳәоз, иара иадҳәало амифқәа роума, аҟаҵашьа, ааӡашьа, абри зегьы анеиҭарҳәоз даараӡа аинтерес сыман, сазыӡырҩуан. Аҿар ирызкыз раԥхьатәи аконференциа хымԥада аспирантцәа рзы аҭҵаара аганахьала ашьаҿақәа рыҟаҵараан ицхыраагӡа дууп. Аиҳабацәа рҿаԥхьа ақәгылашьа, атема аҭҵаара, анаҩс уи аус адулара, абарҭқәа зегьы ирхысит ари амш азы иқәгылоз аспирантцәа ҿарацәа. Зегьы ааидкыланы рықәгылара аинтерес аҵан, насгьы угәы иахәаша аӡәи-аӡәи дара-дара иахӡыӡаауа, абри сҩызагьы ибзианы дықәгыландаз, абри иқәгылара аҟынтә исзеилымкааз, иҟоу азҵаара абриоуп ҳәа дцәажәаны, иҩыза аҭак нагӡаны ирҳәартә еиԥш азҿлымҳара бзиа ыҟан. Акырӡа ҳаиҿнакааит ҳәа сыԥхьаӡоит, абас еиԥш ахьаԥшь иаҳгаз, уи раԥхьаӡа акәны асынтәа имҩаԥаҳгеит, аԥхьаҟа иҵегьы ахықәкқәа ҳамоуп. Инеиҵыхны Аԥсны анҭыҵынтәигьы ааԥхьара раҳҭо, Аԥсны анҭыҵ имҩаԥырго, аҿар злахәу ааԥхьарақәа иҟало ахь иҳашьҭуа, насгьы Аԥсны анҭыҵ сандәықәгылозар, уи иқәгылара Аԥсны ахаҿра атәы шаҳәо иазхәыцны, аҭакԥхықәра шиду еилыркааны, аҩымҭа заа еилырганы, иахьынӡақәнаго азҵаарақәеи аҭакқәеи разыҟаҵара дазыхианы, ус еиԥш дԥышәароуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт анапхгаҩцәа, аҵарауаа, аспирантцәа ражәахәқәа рышьҭахь алкаақәа ҟарҵеит, иааизакны аконференциа қәҿиарала ишымҩаԥысыз рҳәеит. Анаука иаҵагылоу зусҭцәада, иабаҟоу аҿар, аус зуа ҳамоума, ԥеиԥш амоума ҳнаука ҳҳәоит, ҳаҭҵаарадырра ҳанааидтәало. Иахьа иаҳшәырбеит аԥеиԥшгьы шыҟоу, абаҩхатәрақәагьы шыҟоу, аҿаргьы ҳаҵагылара ишаҿу, аԥеиԥш ду, аԥеиԥш бзиа шамоу ҳаҭҵаарадырра. Убри азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаинститут анапхгара, аус дуӡӡа ҟашәҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аконференциа ахыркәшамҭаз аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аиҿкааратә еилакы аԥҵара азгәаҭаны ирыман. Уи иалалар алшон аҭҵаара знапы алаку аспирантцәа реиԥш агәаҳәара азырԥшуаз зегьы. Убасгьы аинститут анапхгара ргәы иҭоуп аспирантцәа ражәахәқәа зегьы ааизакны хаз шәҟәны иҭрыжьырц, аҿар раԥхьаҟа гәацԥыҳәарак рызҭаша ҳәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.